Hei, siin Sokloom ja täna ma siis mängin jälle Minecrafti. Ma arvan, et see on vist osa 9, kui mul on õigus. Ja täna ma lähen kindlasti kaevandama mitme asja pärast, sest punkt 1, mulle ei tule ta nimi praegu meeldi, keegi kirjutab kommentaaridesse mulle ülihäid nõuandeid. Ja ta ütles siis, et kaevanda 11. tasandil vist oli, et sealt nagu leiab kõige rohkem teemantit. Proovime ära. Ma arvan, et see isegi toimib. Et jah. Nii. Siis siia. Siia. Ma nagu panen siin praegu asjad ära siis, eks ju. Huvitav. Jah, siia. Ma mõtlesin ka, et kuidas mul sulge ei ole, et nagu. Nii, seda ka ei ole või? Ei olegi. Et täitsa põnev. Issand, ma ei keskendunud korraks. Nii. Labides kulub ka ära. Okei, ma olen vist mingi tükk aega reaalselt sätin siin asju valmis. Nii kena. Nii, ja siis ma kavatsen igaks juhuks võtta veel seda ka. Okei, me oleme valmis minema kaevandama. Panen koordinaadid ka sisse juba ära. Et need ei ununeks. Sest mul on tunne tõesti, et seekord me leiame teemandid. Ma teadsin, et teemandid saab leida 5 kuni 15 vahel. Ja 11 ongi 5 ja 15 vahel. Aga väidetavalt siis seal on nagu kõige rohkem neid. See keskmine on siis sügavus, kui ma õigesti tean. Jah, ongi. Siit maalt või? Ma ei tea, proovime. Noh, ütleme siis nii, et siit leiab teemantit võib-olla. Okei, siin ei olnud rohkem. Raud juba. Maake on siin küll, jah. Mul täitsa tunne, et jälle raud ja punakivi. Oi. Me praegu panime täppi, mul on täiega siuke tunne. Punakivi isegi hakka võtma. Punakivi minu arust on liiga palju ja seda saab ka lihtsalt mitu, et seda nagu võiks tekkida natuke harvem, nagu kulda näiteks. Ja natuke väiksemates kogustes, sellepärast seda on liiga lihtne saada lihtsalt minu arust. Nagu alati punakivi uputab, jälle on mul mingi 4 punakivi juba, kui nüüd arvestada. 10 rauda on kah huvitav. Jälgin siis kogu aeg koordinaate, et me ikka oleksime 11. See on ka naljakas asi, kui ma sellest nüüd mööda kaevandan tagasi. Midagi ei saanud, see on mingi halb ja sa vaatad 3 teemantist kõndisin mööda. Nii, okei. Lähme edasi. Paremal pool on vesi. Mul praegu on need stereo kõrvaklapid, ma kuulsin paremalt poolt seda mullinat. Kuskil paremal pool on vesi. Oi.
väiksena ma olin ilge kobakäpp nende torchide panemises. Panin nad ükskord lihtsalt niimoodi, onju, ja siis kaevan selle ploki ära ja siis hakkan mõtlema, et mis glitch see nüüd oli. Üleüldse väiksena ma nii sügavale kaevanud olnud. Sest nagu ma üldse ei teadnud, et ma isegi ei kujutanud seda ette, et ma peaks teemantit leidma. Reaalselt miks ma vihkan seda häält? Otse eest tuli praegu. See on kindlasti mingi uuenduse heli. Sest mu sõbral oli täpselt sama lugu. Aga nagu mis nagu ma jätan sellepärast video lihtsalt pooleli või? Ütlen emme ja lõpetan videote tegemise Minecraftist. See oleks ka ikka naljakas. Ma just ei viitsi seda kohta hoida. Ja, nagu tõesti ma ei saa aru, siin Minecrafti on tulnud ikka päris imelikud hellid vahepeal. Aga ma ei usu, et see on mingi glitchi sellepärast, oi, see oli glitch. Veel üks võimalus, et see on mingisugune see, et seal paremal pool, nüüd ütleme, kui me kaevasime siit ja see oli otsa edasi, tuli see heli, et seal on mingisugune uuendus, mingisugune halb kindlus, midagi siukest. Oho. Oota, see on minu kaevandus ju. Ma olen ikka natuke kõrgemal ka ikka olnud. Okei. Ikka olen tõesti. Jälle ei, siin ikka paistab tõesti olevat parem koht. Ma ei mäleta su nime, aga thanks, et sa mulle. Ta on juba minust. Ta andis ühe nõuande mulle, aga ta on ikkagi. Nagu ma lihtsalt ei tulnud selle peale, ma kindlasti arvan, ta uuris kuskilt välja või teab ise või küsiski. Ma lihtsalt ei tulnud, ma lihtsalt mõtlesin, et kuskil ta seal vahel on. Ja siis ta lihtsalt uuris minu jaoks selle välja. Nagu, või ta teadis, nagu ta ütles mulle, see on tore. Nii tore. Okay, meil saab ikka väga palju kivi olema, ma ütlen, et Ükskord ma läksin kaevandama ja miks ma ära tulin, oli lihtsalt see, ma sain nii palju kivi, et kõik mu kaevanduses olevad chestid, kõik need siukesed asjad said lihtsalt täis ja mul ei olnud enam kivi. Ma troppisin kogu aeg maha seda. Ikka ei olnud kuhugi panna. Kaevandus juba kivi maast ja laeni täis, noh. Joi, ma mäletan, ma 3 inventaari oli mul kivi vist. 2 chesti oli ja siis veel 3 oli minu inventaar. Siis ma viisin need kivid mingi 3 korda pidin edasi-tagasi käima, et need maa peal toimetada. Nii, nüüd me teeme torche juurde. Nii. Oota, mis siin toimub? Nii on mugavam. Alles nüüd märkasin. Ja raudkirkaga ikka kaevab hulga kiiremini. Oi. Mitmekordselt panin kohe kinni. Kogemata lihtsalt panin mitmekordselt, aga noh. Kui ma juba panin, siis noh, miks mitte on ja.
Ausalt öeldes ei teagi, mis vesi see on. See, mis sealt vastu tuli. Noh, nii, vaatame natuke. Kaevamegi siit natuke niimoodi. Teeme nüüd näe, et meid ei huvita. Ikka ei huvita. Okei, aitab küll. Ma tegelikult ei saagi aru, mis koht see seal on, et need kivid tõmbavad nagu alla ja seda peaks tõesti välja uurima kuskilt. Nii palju neid on siin kohti juba. Kaevame siit poolt. Ma ei tea, teemantit ei paista ausalt öeldes, aga see koht on ikkagi, mul on tunne parem kui seal sügaval, sest rauda kui palju ja ma arvan, et me leiame täna teemantit ka. Paneme ilusasse kohta selle tortši. Täpselt 11. tasandil. Kaevame edasi. Ma arvan, et täna me leiame, jah. Jah. Koobastes kaevandamine on mitmes mõttes, üks mõte on see, et sa raiskad vähem kirkat. Teine asi on see, et sa saad kiiremini. Kolmas asi on see, et need on avaramad. Näiteks kui mul praegu siia creeper tuleb, mul on väga raske. Nagu lihtsalt ütleme, ma olen siin tupikus, on ju. Sul creeper selja taha, siis ainuke võimalus on lihtsalt see, et ma teen pumm. Kohe siia nagu niimoodi müüri ette. Nagu, muidu ma ei... Ja siis paneks kilbi ette või paneks lihtsalt kilbi... nii või naa saaks nagu... Jah, teemant. Sul oli õigus, ma ei tea su nime küll, sorry, aga sul oli õigus. Siin on päris ka teemant. Jah. Tegelikult isegi teadsin ka õigesti, et see jääb sinna vahemikul, et sa teadsid täpsemini. No nii ma siis tean, kust kõrguselt otsida teematit ja maake. Punkt 1, kui palju tavalisi maake mul on. Video on läinud ikka nagu niuhti. Ja siis mul on veel teematit. Jälle aina rohkem. 4, oi, see on hea, see on väga hea. Lähme kaevame edasi. Ma viikan seda, kui mingisugune siuke sulja-mulja tuleb vastu. Lähme edasi. Nii. Teemant on olemas. Juhu. Vesi igal pool. Kui nüüd siit ka vesi lõpuks, aga kui nüüd siit ka suht kohe vesi vastu tuleb, siis ma lähen natuke tagasi. Mõnus on teie peal seista, kulutab turvist, võtab elusid. Väga tore. Oota, tegelikult äkki siin taga on veel midagi. Taas sealt, kus teemantid on teisi ka. See on minul harjumuseks saanud, et ma kaevan teemantid välja, siis võtan, sest
10 IQ Play'sse Minecraft Royale, seal on nii palju neid, kus ma võtad teemanti ja teemant kukub laavasse. Veel parem on ju, see veel puudus, aga veel parem on näiteks see, kuidas lihtsalt nad võtavad teemanti, aga see on teemant on nende all ja teemanti all on lava, ehk siis teemant, nad lihtsalt põlevad ära ja kõik need asjad kaovad ära. Või, ja kui mitte kõik, veel parem hardcore on ju et seal on Okei, me naaseme edukalt kaevandamisest, suur tänu. Ma ei tea su nime. Et jah, sinu nipid tasusid seekord ära. Ma vihkan seda kohta. Väiksel mul kaevandus sükesed kohti reaalselt täis. Nagu muud ei olnudki mu kaevanduses. Niimoodi oligi. Nii, siin on siis mu portal. Enam kilpkonni siia saarele ei tule, nagu ma näen. Okei, tegelikult ma arvan, et tuleb küll. Kui ma nüüd õigesti mäletan, siis see on 9. osa vist. Vist oli 9, ma ei tea tegelikult. Nii, majaga on ruumi oi kui palju. Nii et tegelikult, ma tean see kulutab 1 teemanti, aga mulle see suht isegi meeldib, oota. See oli plaadimängija, oota, kas mul plaati muidu on? Ei ole, aga ma ikkagi ma teen selle ära. Sest päriselus ka meeldib plaate kuulata, see teeb hubasemaks. 1 teemant kulus. Kas see sobib siia? Ei sobi. Siia sobib. Hästi, väga hästi sobib siia. Kuigi samas, mis selle koha vastu on? Tegelikult ju mitte midagi. Aga las ta siis olla juba siin. Siin on natuke ahjusid, siin laes isegi. Siis oli ennem nii vähe ruumi, aga nüüd ma tegin, ütleme, oota, siin oli 5 plokki. Ja ma tegin 1, 2, 3. Ma tegin ainult poole suuremaks ja nüüd on kohe nii palju vaba ruumi. Liikumise ruumi on, jah. Sellepärast. Piklik maja, siuke. Oota, tegelikult. Kas mul õnge on või? Ma saan teha. Saaks palju süüa. See vihmaga saab kiiresti kalu. Suht kiiresti. Kiiremini kui ilma vihmata. Nii et. Alati kui vihma sajab ja teil midagi ohoh. Ja mitte, ja mitte ainult kalu aastaks, mul oli siis, et mitte ainult kalu, vaid ka nagu asju. Tegelikult ma võin siit veest praegu välja tõmmata ülihea õnge, mille ma ühes teises mängus sain. Ühes teises maailmas. Ja sellega ka isegi kiiremini, kogu aeg on mullid niimoodi, et sisse. Ma ei tea, maksimum sekund, pool sekundit ootad ja tõmbad jälle välja, eks niimoodi. Niimoodi saab kala. Või asju. On üksikud juhused, kui nii ei tule. Väiksena olid mulje ei järginud, aga nüüd mul on täpselt nagu nipp, kuidas ennetada, kui kala tuleb, et nagu enam ei näkka.
et nagu need mullid tulevad. Huvitav. Ja niimoodi saab õnge kulutada. Aga see ei ole kuigi tore tegevus. Oot. Mul ei ole ühtegi säplingut ega ühtegi puud. Aga siin on palju nagu seda külles veel, aga nagu ses suhtes, et kuidagi, oota, äkki mul ikka on sealt säplinguid. Oi, tere! Mul ei ole sul midagi anda. Ei anna, aga palun püsige saarel. Ma saan nüüd palju kilpkonni, ma kogun siia kilpkonni ja siis vaatame äkki. See on, ma nagu Minecraftis on see, vaata, et kui sa kanamuna viskad maha, siis sealt võib-olla tuleb uus kana. Aga need kilpkonnamunad on ikka suht arvulised ja ma mõtlesin, et mis võib olla, et kui ma selle ära, mul nagu ma ei tea, kus ma seda isegi võtsin, ma lihtsalt lõhkusin selle ära umbes nagu nii, nüüd ma saan väikese kilpkonna, ma muidugi oleks ta ära tapnud. Aga nagu midagi, jess! Mine sinna poole, ma ütlesin mine. Kilpkonna on mõnus lükata, ta on nii suur. Lükata saab teda hästi. Lõpuks ei see sahin järgi. Ma isegi ei teagi, mis mind rohkem häirib, kas see heli. Issand, aga ma ikkagi ei saanud seda süüa. Kas see heli või reaalselt ikkagi see, et lihtsalt nagu vihma sajab. See, ma unustasin isegi ära panna kusjuures. 53 rauda või? Mis meil toimub? Hei, vau, see läheb väga hästi, see maailm. 53 rauda, ma mõtlesin, ma sain mingi 20 rauda heal juhul. 53 rauda. Poleks elu sees arvanud. Ja ma ei ole varem muidugi Ender Dragonit niimoodi ära tapnud, et ma eludega lähen lõppu ja ütleme nii, et kui ma nüüd selles seerias selle ära teen, siis see jääb veel videosse ka, et see on veel eriti ekstra. Muidugi ma mõtlesin ennast põhimõtteliselt surnuks sellega, et kuidas seda ekraani filmida. Et nagu reaalselt ei olnud, issand, see on nii kaua kestnud. Et ma lõpetan ära, et ei olnud üldse lihtne, ma mõtlesin, et mingit seadetist on vaja, et ma ühendan ära, sellega panen juhtme ja siis nagu see filmib ekraani või ma hakkan näppudega filmama, ma olen nii loll, et seda teha. Lihtsalt mõtlesin äpi peale ja tuligi meelde, et mingi lihtsalt screen recording, saate sealt palju äppe, mida proovida. Mul on X-rekorder. Aga jah, see osa läks isegi väga hästi. Me saime juurde siis 4 teemantit. Varusse läks juurde 3 teemantit. Jah, seal tõesti on teemantit, seal ma hakkan kaevandama. Et jah, oli tore ja nüüd aega.